Моя семья, mening oilam. Бабушка, дедушка, enam, atam, buvim, buvam. Бабушка, дедушка. Папа, aka, dada, papa. Mama, apa, oyi, mama. Dядя, tag'a, amaki, dayı. Тетя, emme, hala. Malış, kichkintoy. Кузина, кузен. Сестренка, братишка. Kichkintoy uka, kichkintoy uka. Singil, uka. Sestra, opa, apika, sestra. Og'a, brat, aka, brat. Ag'ya balları. Кузина, кузен. Моя семья, mening oilam. Теперь давайте только по-русски, да? Бабушка, дедушка, папа, мама, дядя, тетя, малыш, кузина, кузен, братишка, брат, сестренка, сестра, моя семья. Endi o'zbekchasida. Anam, buvim, atam, buvam, dadam, akam, oyim, opam, kichkintoy, ag'ya balları. Ag'a, aka, uka, apika, opam, singil, uka. Mening oilam. Дедушка, бабушка, бувам, atam, дедушка, enam, buvim, бабушка, dada, aka, papa, oyi, opa, mama, kichkintoy, malыш, сестренка, sestra, apika yoki uka, singil, sestra, og'a, aka, brat, yoki bratишка, brat, bratишка. Моя семья, mening oilam. Papa, aka, dada, mama, oyim, opa, mama, brat, akam, og'am, ukam. Sestra, сестренка, singlim, apkam. Бабушка, enam, buvim, бабушка. Дедушка, atam, buvam, дедушка. Тетя, emme, hala. Dядя, dayı, amaki, tag'a. Kuzen, kuzina, amaki ve emme, hala, amakilarning farzandlari, ag'ya balları. Моя семья.